Astles. Brilliant, Ryan. Bas dreifio lo yn canfod Adrian Chislovic. Chislovic efo'r croesiad. Fil yn trio clirio. Yr ergyd yn y pen draw. Ar y targed gan Danny Davies. Seintiau Newydd yn cymryd y gigonol yn sydyn. Bel ar draws at Ben Clark. Clark. Bel tuag at Josh Daniels. Daniels yn syrthio. Yn ymbil. Am gic o'r smotyn. Yn gic gol fydd hi. Astles. Camu mlaen. Trio. Holli'r amddiffyn. Bel di ddod at Clark. Clark o bell. Mike Lewis yn gwneud yn dda i gael i bawen ati. Yn ildio cic gornel. Astles. Yn fwy'n o'n gyrchol tro yma. Jordan Williams yn brwydro fo Callum Seinti. Williams! Ei ergyd o ar y targed. Mike Lewis allan yn sydyn. Yn ddim am y tro cyntaf pnaw yma. Golwr y Barri yn gwneud arbediad holl bwysig. Hilbert at Adam Press. Mae bas ora ganddo fo, yn syth at Josh Daniels. Daniels, ymlaen at Rosgro. Croesiad Rosgro at Jordan Williams. Mae ergyd o'r y foli i mewn i'r rhwyd ochr. Chislovic ar yr asgell bella. Torri ti mewn, fel mae'r gwneud mor aml pnaw yma. Tro ma'n ergydio. Ar y targed, ond syth lawr, gon gwddw Mike Lewis. Chislovic yn ôl at Davies. Davies yn cael ymlaen tro yma. Ben Clark yn gwneud yn dda, yn greu lle efo hun. Adam Rosgro! Ac ar ôl 9 munud yr ail hanner o'r diwedd, mae'r gol wedi diwedd. Adam Rosgro sy'n dechrau gêm i'r Seintiau Newydd y pnaw yma am y tro cynta mewn dros 2 blynedd yn canfod yr rhwyd. A fel Chris Hugh. Yn gwahanol eto, ti'r Barri. Rhaid un o gwmpas o Hugh yn gwneud yn dda i gael ei groesiad i mewn. Yn chlirio at ochr y cwrt Cosby. Ergyd Michael George. Yn cael ei rwystro. McDonald ddim yn sylweddoli bod Jordan Williams tu ôl ddo fo. A Mike Lewis unwaith eto i'r adwy i sicrhau bod y sgôr yn parhau yn ddim ond 1 i ddim. Williams, Bas Letraus, canfod Chislovic. Chislovic a Danny Davies, Leo Smith rwan. Stop the cross! Yr egid gan Daniels yn cael ei harbed a rywsut yn cael ei chlirio di ar y llinell. Chislovic bron a chyrraedd yr ail gyfla. Leo Smith, nôl at Daniels. Nôl sy'n mewn a Dan Williams. Williams efo'r croesiad. Ei gafod Danny Davies i ben ati. Yn allan, ath y bel am gic gol. Chislovic. Canol Ben Clark. Clark yn trio cael y bel yn ôl ato fo. Colli am eiliad. Clark yn eill y bel yn ôl. Chislovic! Eithio'r postyn. Cyfla gwirioneddol i gapten y Seintiau Newydd. Chislovic. Yn tynnu ymlaen o. Ystyried ergydio yn drechio bell! A'r bel yn ôl oddi ar y draws. Arbediad oddi gan Mike Lewis yn taro'r bel yn erbyn ffram y gol. Holden yn troi. Ac yn canfod Jordan Williams! Ar o 10 munud i fynd. Mae'n 2. Jordan Williams yn llwyddo i guro Mike Lewis tro yma. Jordan Williams yn y cwrt Cosby! Ergyd o i ben postyn. Cyfle prim i'r ymwelwyr. Roi cwrt Cosby, y Seintiau Newydd o dan warchau. Fil efo'r gic! A Penny and McDonald oddi ar y bar am y mewn! Oli
yn gorfodi'r bêl dros y llinell. Ac efo 5 munud i fynd, llygedyn obaith i'r ymwelwyr. Yn ddofn i mewn i'r amser ymanoddiadau. Yn Neuadd y Parc, os na ddiweddglo dramatig. Tafliad yn cael ei ffenio ymlaen, ys mae Clacen! A mae'n 2-1! Reit ar y diwedd! Yn hollol annisgwyl, mae'r Barri wedi dod yn gyfartal. Gweitha holl feddiant a diriogaeth y tîm cartra. Mae'n 2-1. Tafliad Michael George yn cael ei ffenio ymlaen ddwywaith ac yn disgyn wrth draed Kane McLagan.